Emberr e vo Kala-Mae. Evit ar braz ag an dud e talv bremañ an dra-se kement hag un dever miret, un dibenn-suhun astennet, ur barreg kloc'hidioù-me prenet a vord ar straed pe a vord an hent ha digaset d'ar gêr da brofañ d'an dud tost digalon. Ur sort chañs vat èl ma lârer e kement media zo. Aet din-me emañ dishañval an traoù. Pa welan Kala-Mae é tostaat, en em c'houlennan bepred e perzh stad emañ arrivet an natur. Mar d'eo avañsetoc'h pe deuetoc'h an traoù ar blez-mañ aet ar blez ken. Ha perak e ran-me ar soñjoù-se ? E yan da lâret deoc'h a-benn. Kala-Mae a zo aet din-me an deiz ma vez lakaet ar barrad-mae. Hag a-bouez eo ma vo kavet danvez da lakaat. Ar blez-mañ netra aesoc'h. Ma'n del er fav aboae tost pemzek dija e c'hwedoù da vihanañ. Ha bleu zo ivez er spern. Setu ne vo ket tamm diaes ebet meañ èl ma lârer. Ur barrad fae glas he del da blantañ e korn ar jardrin, ur barrad spern c'hwek frond he bleud wenn da stagañ e-tal dor an ti, setu aze arouezioù an nevez amzer. Hag arouezioù hengounel oc'hpenn tra. Aboae pegoulz e reer kement-se e Brec'h ? Hon eo ket me a lâro deoc'h atav. Desket em eus ur gober gant ma sekour, ha int get o sekour. Hag èl-se a rumm da rumm. Setu perak ne gredan ket e vehe un dra vat dilezel ur sort akustumañs. Hag oc'hpenn evit ganeomp-ni e vez lidet Kala-Mae. Groet e vez koulz lâret e Europa an hanternoz a-berr. Hag atav gant barroù glas, gant barroù bokedet, gant danvez é tiskouez emañ dihunet an natur, emañ trec'h ar vuhez. Pa oan ma bihan 'veze bec'h etre ar baotred hag ar merc'hed yaouank a vez gouiet piv en dehe bet meet ketañ ar pezh a oa d'an holl, ar puñs, an doueed, an iliz, ar mirdi. E lec'hioù arall, doc'h ma 'm eus klevet, e ya ar baotred da gas ar med d'ar merc'hed er memes oad gete. Ha kan, ha son gete neuze dre ar maezioù. Me n'em eus ket bet gwelet an dra-se. Met soñj mat em eus n'oar penaos e klaske ar galant an tu da lakaat ar bara-med d'ar fenestr-dizous hep gouiet da zen ebet. Oh, Dieu le pezh, me eo fenestr Jean-Marie dija, daoust ha piv zo deit 'ta ? Ha skrign, ha oar, ha bourrapted. Ha fajeuet forcément. Get ar merc'hed e vehe bet ankouaet. Barrad me ebet doc'h o fenestr aussi, nag un dismegañs a-tien. Hag ar vugale 'ta. Goude ar skol e yen a-vandennad da droc'hañ barroù fav d'ur c'hoed bennak hag e tistroent neuze d'an hanternoz gant o bec'hadoù meuloù barroù gante alies-mat. Ur wech arruet àr ar blasenn e vezent dibilhet hag e kroge ar veilherion, evel ma veze lâret, gant o labour dre ar vourc'h. A-benn an noz ne chome ket ur c'harr, ur rañj, ur c'hraou, ul loj, pa memp kani ar c'hi na vehe ket bet meet dezhe. Ken e oa glas ar vourc'h a-berr gant ar barroù fav. Ya, diaes e kavan gwelet an akustumañs-se e vont da goll a vlez da vlez. N'oar ne c'houlenn ket kalz a labour e gwirionez. Tine emañ monet da c'hwed da glask fav, peotramant d'ar gac'h da gutuilh ur barrad spern. Derc'hel a ran atav d'en ober. Ma vennet-c'hwi sekour ganin e derc'hel bev, ha groeit èldin. Diriaou kentañ, d'an tregont a Ebrel, d'an hanternoz, c'hwi ivez, me a douti hag ho yoc'h da zegemer Kala-Mae.